Allahu ya wai da bai da badu Allahu ya wai da bai badu nigebe ala badu nigaga gira kanu egaje billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal qatim lima sabaka nasir al-haqq bil haqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi akqadrihi wa miqdar al-azim ambal mal sama ame folo ka ala tanu kama sayin wale nyman don ka barkada ale mumbala ka nyema anaka hine anaka funisiria ku kanyi amba fala ima kanichi kama sayin tanu alsa masamu sona kan nengul labla na lere barkadali na wale nyman doli wa kan nema doide ale kan nema ki ka doai amba fa makanichi ka barkada masayin tuguni masamu sona kan nengul labla ni salatu keliye muhammad mustafa ka no zamzamiwe madainu ashimiu kwala kan nafana horomai jien ani lahara o kofe alsa ka barkada masayin ale mun sona nga sigi bituguni aka jonyumon togola alere mun sona fene ka aka jonyumon ku ka baro ka saradanye alquran bayin kono amada o mare aklala ka aka jon sebe maw jomunu dara saka kunu na ko lu shu ka ke manyuma ya nyinnika ko sabula ko fendo kuna nyinna ka bi soro manyuma bi soro tugudi o de babu mu na kono fereledo ko ka tugu imma nyogondola o be jonyuma se joma ki chesra ale ka danche o nimo lu sako feu sikatala abi faraka jonyuma ka alhamdulillah ya kera la dayambolo ame baro sigi manyuma nun togola ame kene sigu togola na ko ma manyuma baro abe sigawe mukadam tv sanfe o ko fe manyuma baro manyuma tv ka YouTube ka Manyuma TV Facebook ka radio unité antenne sanfɛ 101.6 ka bɔ Sirakoro Mekitana cité mamunu sɔgɔlen do anani wagati na an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn bi an ka Safinatu Sada n'o ye maa ɲumanw ka batonba an y'an sɛnsɛn ka na segukaw fɛ yen nɔ alhamdulillah an n'an karamɔgɔ do n'o ye mun baba n'ale Alpha Siriki Berta o mɔden do alhamdulillah an n'ale de bɛna jɛ ka barobaw ye bi bi baro o bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔlen to ana aka dusukun dama ana aklu akana to mangan foyi ka do ani bi baro cɛ o yana an bɛ batonba in wuli ka kuma an ka bi ma an ye maa mun kɛrɛnkɛrɛn bi yana an bɛ kuma o kan an bɛ folikan ani kuma ɲɛbilaw k'o tɛnku an karamɔgɔ la o kɔfɛ an ka Safinatu Sada a batonba an bɛ sɔrɔ ka wuli. Assalamu alaikum baba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Folikan ani kuma ɲɛbila k'a lase an filɛbagaw ma ani an lamɛnbagaw ma. Alhamdulillah ambi bela jelen fo ambi tangani na Allah taala fa ka nyoro jang bo shitane dangane toroma no iblis allah no rajimi an yazin sidiki fama to baraka may an salla sidil mustafa ka imam al muttaqina qaidul ghurul al muhajjalina ala kiram amar kodo o bole ko ambi foli di al islam bela jelema malikono malikoka ambi foli di bela jelema aka do balma kena dengena ka girbu kedo muy mu baba haydara ka bo berta nabi an sigi robbe mesegu inshallah haydara alhamdulillah bi an ya kanu ka kuma ni ala jombayin kan na to fora amba jiga ka fo ibse ka fo imai ma to ko me o mancha ya fasiriki berta alhamdulillah bi amba fe ka kuma ya kan alhamdulillah ka ibse ka kuma kan ni bora mamuna ka chala ibse ka kuma o tiga alhamdulillah ya me fe ka don fasiriki berta joni kundo akan ɲanama o kɔnɔna la a ye baara kumaba minnu fɛnɛ kɛ an b'a fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna an ka bisigi kɔnɔna la ka se filɛbagaw ma ani lamɛnbagaw ma alhamdulillah ala k'an bɛɛ sababa ma alhamdulillah maa ɲumanw ka ko a tɛ se ka fɔ ka ban i n'a fɔ bi wulada in n'an sigin bɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ala jɔn walijuba mun ka hukumu kɔnɔ n'o ye Alpha Sidiki alhamdulillah ale mɔden dɔ de bɛ Segu yan n'o ye Alhaji Mamadu Sudani Haidara ye Segu yan nɔ pour que k'a dɔn i b'a fɔ ko Berta karamɔgɔ ale bɛ Segu Buguni na o de y'an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye alhamdulillah an ye Alpha Sidiki mɔden ye Alpha Sidiki n'a fɔra jɔn don Alpha Sidiki a bɔra jɛnɛ de mais ka kɔn jɛnɛ sigi ye Alpha Sidiki mɔkɛw de nana jɛnɛ Alpha Sidiki mɔkɛw de nana jɛnɛ a mɔkɛw de nana jɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn Alpha Sidiki mɔkɛ min bɛ don jɛnɛ a tɔgɔ kun ye Alimami Sumayila Haidara
Almam Ismaila Haidara a shirifu bilela ma nana jene a kun tɛ bamanankan mɛn a nana ka se jɛnɛ don min na o y'a sɔrɔ a sera soforoda la su kolen kun don a b'a fɛ ka nafilaw seli kɔrɔ ni tile a ma se ka o dɔn o kuma a ye Ala deli Ala nana fara fila jigi a kan ka kɔrɔ ni tile jira a la n'o fara ye hali sini ni sera jɛnɛ n'i ko shirifu la u b'a jirila fara in bɛ a ma tunu fɔlɔ o de Alpha Sidiki mɔkɛ kɔrɔba ye a sera jɛnɛ don min na shirifu bilen don a la a tɛ bamanankan mɛn alhamdulilayi ale nana denw sɔrɔ o la n'o ye a nana Abubakar sɔrɔ kana Mahamadu sɔrɔ o fana nana Abubakar nana Mahamadu sɔrɔ Mahamadu nana Abubakar wɛrɛ sɔrɔ o Abubakar wɛrɛ nana Shirifu Burama sɔrɔ o Shirifu Burama den de Alpha Sidiki Berta ya Alpha Sidiki Berta alhamdulilayi o Alpha Sidiki a ka ɲɛnamaya kɛra kabako de ye quoi bari Alpha Sidiki ale bɔra Shirifu Burama mun na o de bɔra jɛnɛ ka taa kala kɛ ja a taara kala kɛ ja karamɔgɔkɛ mun fɛ o kun tɔgɔ ye Alpha Abubakar Sidiki Tarawale i y'a mɛn a fa karamɔgɔ Alpha Abubakar Sidiki Tarawale i y'a faamu donc a taalen kala kɛ Abubakar Sidiki Tarawale in fɛ a segira ka na jɛnɛ o kuma na a bɛna jɛnɛ waati mun na a karamɔgɔ y'a denmuso ta ka di shirifukɛ ma bari karamɔgɔ y'a ye tamasiyɛn na ko maa ɲuman dɔ bɛ nin shirifukɛ in solo la n'a nana a tɔgɔ tɛna tunu diɲɛ kɔnɔ Ala jɔnba dɔ kun don o de kun ye Berta Alpha Sidiki o kuma maa ɲuman in b'a fɛ ale yɛrɛ denmuso ka o de sɔrɔ o kuma a y'a denmuso in da Lala Fatuma Tarawale k'o di Shirifu Burama ma mun kosɔn a ka se ka maa ɲuman in bange o kuma Shirifu Burama nana ni o ye jɛnɛ a ye den fila sɔrɔ a karamɔgɔ denmuso la den fɔlɔ o kun ye Ajara Haidara o de kun ye Alpha Sidiki kɔrɔmuso ye o kuma den filanan o kɛra cɛ ye a y'o tɔgɔ da a yɛrɛ burankɛ a n'a karamɔgɔ la n'o ye Alpha Sidiki Tarawale Ja i y'a faamu o kuma alhamdulilayi rabbil alamina Alpha Sidiki a bɛna se kalanna don waati min na fa tilala k'a minɛ ka taa da a bɛnkɛw ma Ja n'o ye Tarawale la ka du in ye a ka taa kalan kɛ a taara kalan kɛ tuma min na ka Alpha Sidiki to kalan la yen a fa nana bɔ a ye Ala ye fɛn ka kalifa minɛ na Ja Alpha Sidiki fa kaburu de bi Ja Shirifu ka kaburu dɔ la Shirifu Burama o kuma Ala ka kɛ la Alpha Sidiki ba a n'a balimamuso olu de bi jɛnɛ o kuma na o don tile ma mɔgɔ kun bɛ yaala mɔgɔ dɔ kun bɛ yaala ko jadɔw u bɛ adamadenw suɲɛ u bɛ t'u feere don dɔ la Alpha Sidiki balimamuso n'o ye Ajara Haidara ye a bɔra k'a bɛ taa kungo da la jadɔw ninnu y'a ye u y'a suɲɛ o mɔ kelen k'a suɲɛ u nana n'a ye Sharon jamana kan ka na a feere masakɛ dɔ ma o kuma Alpha Sidiki tuma min na a ye kalan sɔrɔ a segira ka na jɛnɛ ka na sɔrɔ balimamuso tununnen don Alpha Sidiki ka ɲɛnamaya kɛra kabako ye o kuma Alpha Sidiki a ye ba barika ɲini Alpha Sidiki ye duwawu den fana kun don a ye ba in barika ɲini tellement Alpha Sidiki ba barika ɲini muso bi fɛn fɛn kɛ a ba ye Alpha Sidiki y'a bɛɛ lajɛlen kɛ a ba ye muso y'a baara a y'a bɛɛ kɛ ba ye a ye ba in ladon ka ba in ladon fo ka taa ba in fatu ba in bɛ fatu waati mun na a ye Alpha Sidiki wele a ko Alpha Sidiki n bɛ duwawu k'i ye Alpha Sidiki muso ta waati bɛɛ tɛmɛna mun kama a siranna n'a ye muso ta muso kana kɛ sababu ye ka ba dɔgɔya a kana ba danga sɔrɔ o kuma ba bɛ fatu waati mun na a ko Alpha Sidiki n bɛ duwawu kɛ n b'a ɲini i fɛ Ala k'i kɛ maaba ye diɲɛ kɔnɔ wa n b'a ɲini i fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ i la Ala k'o bɛɛ kɛ maaba ye nin ka di dɛ nin duwawu in ka di dɛ nin ka di wari nin ka di sanu ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ i la Ala k'a bɛɛ kɛ maaba ye o kuma Alpha Sidiki a ye duwawu minɛ ba in fatura Alpha Sidiki bolo o kuma Alpha Sidiki wulila a ko a balimamuso a bɛna t'o ɲini a wulila a taara balimamuso ɲini na a ma balimamuso kibaruya sɔrɔ a taara Ala tɔgɔ kala tinɛninba a taalen tinɛninba a ye Ala tɔgɔ kala kɛrɛnkɛrɛn ma Ala tɔgɔ dɔ bɛ ko Sɔyifi Alpha Sidiki kun b'o dɔn kojugu a ye Sɔyifi kala a segira ka na bɔ jɛnɛ a nana sɔrɔ a ni tubabuw bɛɛ na jɛnɛ kɛnɛ ni tubabu donsa ye kuma tubabuw nana dɔ jɛnɛ a jɛnɛ ɲamina jɛnɛkaw k'u tɛ sɔn nazara ye fiyewu o ni nazara kɛra ɲɔgɔn na kɛlɛ bilenna mɔgɔ caman fagara o kuma o don tile ma mɔgɔw siranna Alpha Sidiki ko an tɛ se ka to ta adamaden sata cayara o kuma Alpha Sidiki a ye mun kɛ a ye darapo jɛman de siri
n'o ye finingolo jɛma ye k'o siri fɛn na bere la ka bɔ ka si tubabuw ma u bɛ ka marifa ci a gɛrɛna ni finingolo ye o tuma a sɔrɔ ka finingolo jira u la i y'a faamu ale ye fini jira ja i ti drapeau kɔrɔta ni ni kɛlɛ ɲɔgɔn bɛ kɛlɛ la o b'a jira ko e de ye se sɔrɔ o kɛlen tubabu ye Alifa Sidiki tire ka dɛsɛ o ye gɛlɛ cɛ a la marifa m'a minɛ ko nin kabako ye tubabufamaw ka y'a jɔ an ka nin lajɛ o tuma ye Alifa Sidiki ɲininka e ka drapeau in kɔrɔta kun ye jumɛn a ko n b'a fɛ bari drapeau in kun ye fila ye kelen ye finingolo bilenman ye kelen ye jɛman ye i y'a faamu o tuma na a ye jɛman kɔrɔta ka bilenman in jigin ko joli bɔnta fɛn na an b'a fɛ kɛlɛ ka jɔ o tuma na tubabu ko k'i m'a si dɔn n'o don i t'i ka drapeau kɔrɔta o tuma na o sɔrɔla ka Alifa Sidiki n bɛ se k'a fɔ ale de ye lapɛ yɛrɛ dɔ jɛnɛ o tuma a ko n b'a fɛ an na kun ye jumɛn nazara kɔnɔ na kun tɛ dɔ wɛrɛ an b'a fɛ ka jamana de mara mais an ti maa si bɔ i ka diinɛ kan Alifa Sidiki n'o don tɛ baasi ye n'a t'an b'a la an ka seli n'an ka sun na saya cayara a ye fagali to ten tɔw y'a kɔrɔ siɲɛ donc a ye fagali to ten o ye médaille di Alifa Sidiki ma Alifa Sidiki ka ko kabako don o tuma Alifa Sidiki nazara kun man d'a ye a sigira diɲɛ na k'a t'a fɛ ani nazara ka jɛ fiyewu o tuma Alifa Sidiki wulila ka taa tɛnɛnibaw fɛ a nana balimamuso kibaruya mɛn ko balimamuso in nana Charo jamana kan Alifa Sidiki yɛrɛ ka se Kilebi fɛ nin y'a sababu de ye tan nɔ i y'a faamu balimamuso in de kama o tuma Alifa Sidiki wulila a bɛ ka balimamuso ɲini ka na dɔ ye balimamuso kibaruya fɔ a ye ko balimamuso furulen don Charo bɛ Masinɛ mara la ani Masinɛ kulo 45 o tuma ala ka kɛ la Alifa Sidiki a nana a bɛ ka na Charo pour que a ɲɛ ka da balimamuso in kan o y'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ Charo ni kɔrɔn cɛ ko Berta dugu in ni Charo ye kulo 5 ye o dugu in fana ala y'o lajarabi a dugu sigi kun ka gɛlɛ sɛnɛfɛnw bɛ kɛ u ti ɲɛ fiyewu o tun bɛ kɔlɔn sen kɔlɔn tɛ se ji ma o tuma jiko kun ka gɛlɛ Berta kosɛbɛ o tuma olu nana ale u ka jateminɛw na ko sirifu dɔ kan ka na u ka dugu la u ka fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini a ka sigi dugu in kɔnɔ n'a sigira dugu in kɔnɔ ala bɛ dugu in kɛ dugu barikama ye a b'a kɛ dugu nɛɛmama ye i ma ko ye o tuma ala ka kɛ la olu fana y'u ka sarakaw bɔ mun ka ma sirifukɛ n'a nana a bɛ se ka to yen cogo min na o tuma tɔgɔ mun fɔra ye ko sirifukɛ in tɔgɔ Abubakari ko a jamu ye Hayidara o tuma ala ka kɛ la Alifa Sidiki a nana se Berta waati mun na bɛɛ sigara tamasiyɛn mun fɔra a bɛɛ bɛ nin na o y'a ɲininka ko e tɔgɔ ye di a ko ale tɔgɔ ye Alifa tɔgɔ min fɔra ye Abubakari mais jaa jɛnɛkaw ka kan na a fɔ karamɔgɔ tɔ ma de ma ko Alifa de ye karamɔgɔ ye o tuma o sɔrɔ ko tɔgɔ bɛ Alifa Sidiki ko n tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛ de ye Bukari Sidiki mais ne n fa karamɔgɔ tɔ ma b'a ko Alifa ko nin tiɲɛ tɛ tɔgɔ min fɔra o bɛɛ n'a ma ko jamu ko a jamu ye Hayidara ko alhamdulilayi o ye Alifa Sidiki dabali y'a minɛ a sigira Berta Alifa Sidiki ko a bɛ si ka tɛmɛ ko bari ale bɛna taa balimamuso de ɲini a y'a mɛn ko a kibaruya bɛ fɛ Charo donc Alifa Sidiki a ye su kelen kɛ a ma taa ko kuma fɔ dɔgɔkun kelen a ma taa fo ka kalo sɔrɔ dabali y'a minɛ o tuma ala ka kɛ la don dɔ la siri nana sirifukɛ bila a sirifukɛ ko tiɲɛ na ne wuli kun tun tɛ yan ye mais a ka dugu kanu i minɛ nka n wuli bɛ mun kama n'o ye n balimamuso ye n b'a fɛ n ka taa ɲɛ d'a kan u ko baasi tɛ u ye mɔgɔw d'a kan n'u taara Charo a taara sɔrɔ balimamuso in bɛ yen nɔ nka ja ala ka kɛ la balimamuso in yɛrɛ nanen Charo ni faama mun y'a san ale ma sɔn ka kɛ jɔn ye bari a y'a ye ko dɔ bɛ nin muso in na o ni mɔgɔ tɔ tɛ kelen ye o tuma a ye muso in ɲininka ko muso k'ale tɔgɔ ye Ajara k'a jamu ko Hayidara bamanan bɔlitigi a n'a ka bɔlitigiya bɛɛ a ma sɔn ka kira mɔden kɛ jɔn ye fiyewu o tuma ko n bɛ e di n den dɔ ma a ye o d'a den dɔ ma Alifa Sidiki taara sɔrɔ faama in kɛ mɛ ka a sirifumuso in d'a den ma Alifa Sidiki ko baasi tɛ komi n nana an m'an balimamuso minɛ jɔnya na a y'a bonya o kama n tɛna baasi kɛ mais n b'a ɲini a fɛ a ka n balimamuso di an bɛ segin ka taa n'a ye Berta a ka taa kalo 3 sigi kɛ kalo 3 kɔfɛ a bɛ n'a ɲini fɛ n b'a d'a ma furu la o tuma Ajara in di Alifa Sidiki ma a seginna ka na n'a balimamuso ye Berta kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ u nana a y'a d'a ma olu o sirifumuso in bɔnɔ bɛ Charo yen nɔ alhamdulilah ko du tɛ du dogolen ye mɔgɔ bɔra o muso in fana na o bɛɛ kɛra kabakomaw ye i y'a faamu o tuma Alifa Sidiki a nana to Berta kabako caman de kɛra Berta bari n'i ko Alifa Sidiki dɔrɔn dugu mun bɛ yen o ye Berta de ye i y'a faamu
o ma Alpha Sidiki anana to berta ka ko be ka wuli don doni aka ko be ka wuli don doni anana ke ma dawlati kalando me ka soro aka ko nana mo ka ya do waliju ni manyuma olu ni mo chama nga famia tikele Alpha Sidiki nana ke berta kono berta ko duguye sugu dugu do a sugu do ya ko jumai ya fam glock me fere da fe dugu mo ko na glome berta awo o ma glomina onana glomina dondola glowar de sero bolo glowar de sero bolo ko be glo san ko ma war so doko ali banata ko shirfu kembe no Alpha Sidiki ko na antara faye aka glowar dama ko aba dama de doko ko bodi chugodi karamo ka glowar di doko mamundo akoni ni chien ko va bi chien fa ba dim o ko ngata berta glomina farla nyonga utara sa Alpha Sidiki fe ako karamo ganna na chwanga glowar bana pebu glonige bana Alpha Sidiki glonige bala ko Alpha Sidiki warbo kadu ma ku kata glosan utara glosan gami akele ka wardu manu utara glosan gami manga wuli la fa befe karamo mun mi dafelaw la ani don ba baw ulu nana wuli ka manga wuli ko Alpha Sidiki nyogona maba ni nyogona waljuba ni nyogona shirifu o ka gloson di gloferi loma glomina uma ya do manyuma ngoko oni ko era tikeli o manga nana wuli alga kela o dogokun o temena dogokun temene o nana Alpha Sidiki wele ka sigi don ba baw a jamana don ba baw faranya ka Alpha Sidiki ka letiri chama ako an karamo afora glom danganedo ami ba danganedo asamba danganedo mumbi wardi glom na mo danganedo edi warbo ga di glom donc Alpha Sidiki aka ko kera kabakoy dono kera Alpha Sidiki sigle bulon kono anaka jama sigle a wula ka do sokono a bora kana soro jibe ka shuru ka bo aka finina a mo kabakera o kuma alaka kela ama sanga bo ina fa dama do kofe mo do nana do kana ko unana foli bla karamo la o ya soro jama babe ko Alpha Sidiki ikam manyuma ya wuli bal do siga foitala o kuma ndai no kera ba ta fe aka bonya ka fo ale ta fe aka jira ko ale manyuma Alpha Sidiki siane maga tigi ko ndise ka ndamina koy on geto ka bade tige masine sisa kuru yele manane anye noko ala ka Alpha Sidiki horoma kama ngana to jila fiyo chokoroba do de nanane mine kane bla kuru kono Alpha Sidiki munu zigi ma kerefe ulu be adonga fa fembe no dono kerala ala jombo do mi segu ko nyaron karamugo shiri barama shiri fudo ma bado nyaron karamugo klina Alpha Sidiki klebena nyaron karamugo afaka baro dado la ako ala jondo bolo me dugu kolo ka bi ni mogo mun sona ka wuli kati nyeda ka lila ala jati koson ko la hara ko ala bi kunaja ay ni fo baro damna o ya soro chokoroba do be ako namo ala jondo ko de berta Alpha Sidiki nyaron karamugo ni fo wati muna chokoroba sababu bo joron kerefe dugu dola o yoro belaje lu labe ka souta kata se berta utarase berta ya soro Alpha Sidiki naga jama siglendo o kuma ala kala yanu ka kuma Alpha Sidiki Allahu akbar ko jama do bi damma nyuma do dalakana kibi wuli kan nyada ma nyuma do kan ya soro nunu nana uma fe vai fam ayuna kundo ay mai ni ngara Alpha Sidiki ko la kabakoy dan fo alhamdulillah ani alaka alhamdulillah gunya la misegle kana juro ay bonya basoro ka kabako soro fa ko ale ba fa ko aglo gunya la mkilete onga gunya la ngi kabako ma bay ay bonya ni fenve soro ay abeta tun ka tadi Alpha Sidiki ay fenve soro juro ay abeta tun ka tadi Alpha Sidiki Alpha Sidiki do ka kala gindo werela ako ginyo almamima ako ni nana ni zeni sora do ngani man sora ndinga karamgo isaba to dafa aja ani Alpha Sidiki tuna nyo emble nyala mfana leru ta Alpha Sidiki ako mfana leru taye ka ta nyena mafuka ta se suma madama ne bi dugolo ka sonsa mina nyeda ika Alpha Sidiki fana do kai ako isi amanya la ka do farika ko kuma o sailama binyal ma min na sura Alpha Sidiki fatura
o kuma na anane Alpha Issa sɔrɔ k'a fɔ ko baba y'a fɔ ni nana fɛn dɔ bɛ k'a d'i ma o de la Ginɲala ko k'ale karamɔgɔ ye fila ye Berta Alpha Sidiki y'a karamɔgɔ ye o denkɛ Alpha Issa fana y'a karamɔgɔ ye i y'a faamu o kuma Alpha Sidiki kɛlen k'o kɛ Ginɲɔ Alimami ye Alpha Sidiki fatulen Ginɲɔ Alimami k'a ta Alpha Sidiki fatura fo ta se Ginɲɔ Alimami ka fatuli ma n'a sera Berta bɛɛ b'o kalama kami siyaro a b'a ka fugulan bɔ a b'a ka sabara bɔ o ni Berta cɛ ye kilo 5 de ye a bɛ taa ka Berta t'a la su kelen walima su fila a b'o kɛ Berta ka segin ka na a tɛ sabara don a tɛ fugulan don fo k'a bɔ yen fo ka bɔ Berta da fɛ o ye Ginɲɔ Alimami ɲininka ko mun kama i tɛ sɔn ka sabara don a ko ne karamɔgɔ ɲɛnɛma tun bɛ nin dugukolo kan a fatura a su bɛ nin dugukolo jukɔrɔ ne tɛ se ka taama ni sabara ye n karamɔgɔ kaburu kan fiyewu donc Alimami Ginjo kabako ba alhamdulillah rabbil alamin Alimami Ginjo a y'a jira a denw na denw fana y'a sira minɛ Ginjo Alimami a bɛ a ka ziyara laban a taara ziyara laban ma Berta a y'a sɔrɔ Alpha Sidiki den bɛɛ fatura k'a tɔ to Alpha Seku ye Alpha Seku ko a ko Alimami Ginjo m'a ɲini fɛ i ka ko in to denmisɛnninw ma bari si kɔrɔyara a y'a sɔrɔ Ginjo Alimami ka taa san 100 Ginjo Alimami a kasira a ko Alpha Seku ne ye nin layiru ta e ka baba ye n'o ye n karamɔgɔ Alpha Sidiki ye ne y'a layiru ta madama ni bɛ ne na n ti nin ta sira in bila o kuma wa ko ten ko hali n'ale bɛ sa sira in kan k'a t'a bila wa a m'a bila dɛ o kɛra ka ziyara laban de alhamdulillah rabbil alamin a tilala k'a fɔ misiri kɔnɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna a ko Berta ko Alpha Sidiki n'a zuriya ne ye n ka denbaya kalifa a ma hali ne ka denbaya banna a la ne y'a ɲini a fɛ a ka kɛ Ala n'a kira kama a kana ban ka denbaya la Ginɲɔ Alimami kabako ma don alhamdulillah Ginɲɔ Alimami fana ka ɲɛnɛmayaw kɛ komi an bɛ Alpha Sidiki ka hukumu de kɔnɔ bi don dɔ la an bɛna kuma Ginɲɔ Alimami yɛrɛ kan Ala ka a nafa n'u barika ye Ala kira hɔrɔma kama donc n y'a fɛ Alpha Sidiki den a bɛ se cɛ 8 ma a denkɛ kɔrɔba tun ye Alpha Issa ye o Alpha Issa ale ye san 100 ni san 10 de balo san 100 ani san 10 a san 100 ni san 10 a ma deli ka taa dugu la ni siɲɛ 1 dɛ a ma bɔ Berta da fɛ fiyewu ni siɲɛ 1 dɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma deli ka baji a ɲɛ yɛrɛ la ni siɲɛ 1 dɛ o siɲɛ 1 la don dɔ la karamɔgɔ dɔ nana o ye baro kɛ donc a n'o y'i to baro kɔnɔ o y'a jira a la ko a tɛ baji dɔn a ko tiɲɛ na ale ma yala a tɛ baji dɔn a dɔgɔkɛ n'o ye mun baba ye mun baba ko Alpha Issa n b'a layiru ta ye sini sɔgɔma ba bɛ bɔ Masina kilo 45 kana foli d'i ma Berta ye Alpha Sidiki denkɛ mun baba wa a kɛra ten ne koyi mun baba ko dɔ tun b'o fana ni Ala cɛ lasiratigi kun don jinɛ tun b'a nɔfɛ kudamu b'a nɔfɛ o tuma mun baba layiru ta Alpha Issa ye Ala ka kɛlɛ yanni dugu ka jɛ baji bɔra fo Masina kana Berta fatiyo a se baji kalo 3 de kɛ Berta Alpha Issa bɔra faji da fɛ k'a bɛ taa misiri la a y'a sen ta ka bɔ a ka da fɛ dɔrɔn a dara baji la a yɛrɛ ka da la o tun ye Alpha Sidiki den dɔ a y'a faamu mun baba fana ale ye kabako caman kɛ Alpha Sidiki den dɔ fana tun bɛ yen n'o ye Alpha Seku ye ale fana ka kabako fana tun ka ca kosɛbɛ Alpha Seku ale ka laadiriya fɛ ale muso tun ye mɔgɔ 2 de ye n'o ye an mamuso ye o mɔgɔ 2 an ka sugu ye alamisa donya de ye sugu n'aw bɛ taa san dɔgɔkun n'aw bɛ taa san a ye basigili de san k'a bila basigili san k'a bila ni dɔgɔkun na san a b'a muso 2 ka na k'a pese hali ni jɛgɛ kunkolo 1 yɛlɛla a kan o bɛ ta ka di geribu dɔ ma o b'o dun Allahu Akbar bɛɛ ta bɛ kɛ kelen o Alpha Seku n'a kun bɔra ko a bɛ taa a ka foro la a t'a tɔ a bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ seli fana b'a sɔrɔ a ma se a ka foro la bari ale t'a tɔ n'a y'a sɔrɔ maa mun ka foro bɛ yen ko baganw bɛ k'u ka fɛnw fara ka bɔ yen nɔ a bɛ labɛn o dilanni fɛ ka adamadenw mago dilan yan'o cɛ fo seli fana bɛ se ka sɔrɔ a sɔrɔ a masa yɛrɛ t'a la o kɛ Alpha Sidiki den dɔ Alpha Issa n'o y'a denkɛ kɔrɔba ye a tun bɛ diɲɛ kan bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ a ma bɔ a ka dugu da fɛ a bɛ diɲɛ kan i mana ɲininka kan kala a b'a mɛn don dɔ la o y'a ɲininka ko a ye diɲɛ kan bɛɛ bɛ mɛn a ko kuranɛ kɔnɔ ko diɲɛ kan bɛɛ bɛ yen ko kan bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ o tuma Alpha Sidiki ko an bɛ se ka dɔ de fɔ a la k'a tɔ to n'o tɛ Alpha Sidiki ko hakɛ t'a la alhamdulillah rabbil alamin o Alpha Sidiki Ala y'a kɛ kabakoba ye jamana in na a ka ko a tɛ se ka fɔ ka ban n'i ko Alpha Sidiki hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye sabali de a ye kun sabali sɔrɔ a tile la a ni cɛ o cɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kan ka sabali ɲɔgɔn na
an ta fati nda ku ngato an ta fati ka do ala dungo qur'ana kono ko ale ala farame sabali bawde ka alfasiri ya fa ka boro dola akoni mugo fla kelela mugo fla na kelela awo afo mamu be ko ta etaichi ko yere di jalaki du afo mun dai chi yere di jalaki bar ko ede kele njate ne ma jate akuntike dan alfasiri ya ko ko kabako mai kabako di akun sabali me ko jugu alfasiri ga sabali fe akile ni karamo do kile bena karamo mu la siral tige don mala ko sebe ni mo tirala kabako kun kuma fa ko jasha karamo ya fam ko sebe don jasha karamo doni do kumbala nani mamun kelela abina flensi ki ga jika kono o kuma ka soroka ala deli ala ba kene nyoy mbojila ni kene nyoy mbora abi bien tour na bien tour jala il fatu oui ka ko bani bebe siranye beke me ka gashi sisi o malvasrigi ale clé no de clé bena kama le do beno a kile ndoro ni ba fana ba kama le abi sokandula aga sobu kulengala sotara nyeken ko goshi kabe ngo ya soro karamo ke no ijasha karamo o muso maga ko nyekela ngo bena ka bo muso dala a barata bora muso ya ga fini ta ka bole ka ta fo kule a chadala ko kamale ko ya limon che o kamale ko asara ka o rabbana jalla kamale somo ya do mam bisega ninge o alfasiri kidi mam bisega do an ningele nje fenga na andingede soro o alfasiri kidi o mo rabbana jalla o bola ka alfasiri gima ko ka ta jasha karam wadde alfasiri ga ta jasha karam wadde ko aka ki ala na kira kamale ma daba kama kaya fa kamale ma ka toyi ka ta so ma dafe fo silifana abuka de ya do isabali ka soro alfasiri sofi domba bardo na dimne ko ray ma ko sa alfasiri ka muso folo adela ka dima ko fa ko ma chen telma sofi kan o malo sofi doni bato ala ka sabali ka chacha karam wadde sabali o don ka ta so ma dala fo silifana ta silifana ma selfana be se wati muna jasha karamo ko alfasiri gima ako alini ala kamale ndu indatu ko agelera nebe ke dele ala kama e ko alni o ala ya to ta to o ma bana nyina ala fe bi mo fani ka dallu mu ne alfasiri nyam sa jabu boshina jasha karamo wa yelela e afa ko kuma la mul alfasiri ya ko do ngata rabela jasha karamo ko nana fe on damina kana ga ko damine jinna na kamale jama se kana jilashi ay ko be ga kamale jama se kana kamale masigas disa karam go malula amanya poro dugla tara sigi dugu la asa ay ga nyina maya bege masika foi fan dalu na man moy wal fasiki ya ndopi ginyal mga shewe ale wurdi de ginyal mamma wa jamana ina tarika siraka al fasiki ya ka tasira tarikala ka suru shirama tijanna ko sala siraka ka suru baniya jazamine al fasiki ni shirama tijan chamma mu chaman chan ko sala bari nyafi ginyal mamma ale wurdi de min al fasiki ale wurdi mine Muhammad Sudane bolo Muhammad Sudane amine Muhammad Larabi bolo Muhammad Larabi amine Aliou Tamasani bolo Aliou Tamasani amine Sheikh Ahmad Tijani bolo manja alhamdulillah ala ko samandi ak alfasiri ko kera kaba ko yi o de la ala ba fati no ala ko wali ju kan ke mo tura ala jonu mo na iti malofio ko koninga surun e ka do kaburu do mbakon fama joljoli kaburu be nafolotigi joljoli kaburu be mais idela ka dosigile fama kaburu do la ka tame do nyini wa idela ka dosigile nafolotigi kaburu do la ka tame do nyini wa mais ala jonyo mo ko ti ma lu kaburu la segi kodo de be no kodo de be o mama ba ko were de koy ala jomba do kumbe no ko Hamadul Badawiyu ko sebe ni ko Hamadul Badawiyu don baba do ki dam ala cha Amadou Badawi kliani kamale do klebe kamale nga bara ko mita misir dala abita siga bi yele chokoro ba ko ko lewu aba fo jama ere ko koro fu ka ko ruta awre pe kamale nga bare
o ma ala jo ina na seli misiri na o do ka kamalen do misiri dala ala jo mbora misiri kona ko ba ka sabara do sabara single do na single to na ka ta nyefe kamalen na ka boli ko sabara ta ka do ala jo mba zina ayo sabara mun do ala jo ba zina no Ahmad al-Badawi amma me kamalen na fatu kamalen fatura ala jo en banana na fatu okma ma kono ala ko meleka o ma ko ay kamalen mina ka ta do jadi mana baraka nyama ya kono ma ke baran ma ke bay mela koy kamale mina ko bita do jani men kamale akule la ko sebe ako mela ko ma kana ke koy ngone Ahmad al-Badawi ga kalandi mela ko ay kuma wara fode ala du ngoma ko Ahmad al-Badawi ga kalandi ko ale so haram ya ka basu mama akwa gela rande o kuma o segira kana ala ni ndako onde kam nata ala klame ko la o piu la klame ko o mo segira kana ala nyininga ko ala e ko ngata kamale bla jani me kono kamale ngule la ko ay Ahmad al-Badawi ga kalande e du Ahmad al-Badawi ga kalande ti je ala ko Ahmad al-Badawi yere be anga nyininga na ga kalande wi Ahmad al-Badawi wele ka nyininga ko yal man ngamale ko ya do ga kalande na wa Ahmad al-Badawi kamale me ko man donga kalande na tiere la kamala kulegan gileke ako Ahmad al-Badawi nyina dondole tara sele dugudo misiri dala I bora kibiga sabara do sabara single to na ta nyefe munya ta ga bisila mo de ku inne Ahmad al-Badawi ko ala ma ko tiena kuma kalande do ala ko ay kamale mine aga ta do aljina na munde yake Ahmad al-Badawi ga sabara ay ma do ga sabara ay ma do ga sabara ta gwanza o de ga aljina wala nu ya nege ko man mo de ko kaburu ya zuroti ci antu lame wallahi antu alaka afama ko nyuma alaka bolo islami alaka limani adama ja Mustafa mi haidara kuma labo ani folikaw ani to yana mi jongo so sigi wele nala sona ma sigi ndani ma wakati na tawla nala noya amena boro sigi to alhamdulillah nala sona alaka ambe sabama alaka ambe sabama alhamdulillah mi folike fo ya fo berta nga sheko babe o debe alfasri ga wolo kabi o de Muhammadu Haidara o tenge sa dinga koroway ali de beta ka beka shegwe mumi daleka be Muhammadu al-Imam Haidara be beta ka beka shego flana alhamdulillah ka damino na kase ku dogo bela jele ma nu de bela jele ambi beta shifu bela jele keren keren ma ina ka sababu nyuma no ya nga sego shego al-Haji Muhammad Sudani Haidara beta ka mo sego ya amba fa be nyalam ka demba ya jema nyuma wal judube shifu dube ma ba dube ambi bela jele fo ka bela jele wal nyuma ndo ala ka mbalo islamé ala ka fatu islamé ala ka limana dam bal ma gana denge ala ka gelu gadu mu baba Haidara ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli wa sallim wa barik wa karam ala sayyidina maulana Muhammad sajrata nuraniya wa lam qabdata rahmaniya wa afdalu khaliqati insaniya wa asra sura jismaniyah wa madina rabbaniya wa ghazaim ulum asliya sahib al-ghadasliyah wal badal saniyah wa qat al-aliyah min darajati nabiyina tataliwaihi fa hum wa sabbarki wa wasahbihi adama khalaqta wa razaqta wa amata wa yatala yawm tabasu man afrika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Manumambaro Juma 20h pile 21h30 radio unité antenne sans fait Manumambaro Mukadam TV ka alhamdulillah Manuma TV ka Facebook ka YouTube ka ami befo ka do wala nyimando amunu sogole do na ni wakati na ni mena dansigi bi ansira ka mun soro ka la se ama an karamo ka no ye Alpha Siriki Berta alhamdulillah Berta karamo an karamo no ye mun baba Haidara amba fuka wala nyimando akani baro maina angani karamo bayka alhamdulillah ka nyina la fe ni sigi nyogon chama babulo akan no ganye anga se kani baro manu bolla me bawi ani kan bawi jam kay la bena ka dawma adike ana ka kala ndike fe madu gire ka nyina fe alsa anga page be no YouTube ka no Manuma TV Facebook ka Manuma TV aka abonné anga page la baro nu chama be no abi munu na soro ko fe anga groupe WhatsApp fene be imamu me fa ga yela ka ni jemu kambana ni yanwele o kibaro amola si awma alhamdulillah kala ni barodo ani filitiba ka yere wele ka nasoro ka amblasra ka nga filu corriger abana soro 75 40 91 99 75 40 91 99 أما فاللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم.
Allahu ya waidu da vembeda bai da vembeda bagibadu nigebe ala badu gaga gira